Club Junta. Tayamba Jojo Banji programu yate akatunda na Mando Africa Soba Radio ndikulandireni kwena kulikonse kumene muli ndine wa DJ Rodine kapena kuti munyanani awasiwesa maimpi ya chibwana nina kuyakula sindita akapusanane ndasuwesa Amalawi tukuyankhula samatha amatatu pamene paja pa 16 September twamatha pamene Esther Katumba MP wa chibwana kwambiri Mapuyu North kuchokera ku Lilongwe amugwesa Esther Katumba MP wa chibwana kwambiri Amalawi munkumbukire MP amene ankayankhula kunena kuti afuna apite ku parliament akuti akasinthe malamulo oti chakwera khale wa muyaya MP yake tu ndi Esther Katumba amene ankayankhula nthawi amene akuti ife tingosintha malamulo kuti chakwera khale wa muyaya Esther Katumba kuyankhula modontha lero mendo ili mwamba kangalala mugwesa kuyankhula modontha kwambiri akakhala nawo akabambe akuyankhula kuti aine ndagwira sisi ndachokamo akabambe akuti andagwira sisi ndachokamo zimene wachita Professor Arthur Peter Mutharika ndagwira sisi ndachokamo ndiye wina chipako cha munyerera koma iye kabambe wangoona kuti zimene wapanga ndala ineso sindingapangeya kuti bwino ningogwira sisi ndichokemo tikuthokozeni kwambiri akabambe akuti Professor amamenya mabullet osati masewera yaye koma wina akukakamirabe ikampaseni uyo amene mumamfunayo mukampase ye kuti akhale wa muyaya mukampase mpingo wa Assemblies of God mulandireni amene akhale wa muyaya Amalawi amuthamangisa osaiwala tu miswache mutenge miswache ku State House ko tengani miswache tien tulukani munangozazana kumene kwa mipando mongati mbewa kumangosewera mipando ku State House ko ngati makoswe nyamukani tien nyamulani zibangiri mai tengani zibangiri muzikavala zibangiri zo mikanda uko zipitani ndimafuna ndi ayankhula chipani cha TPP Amalawi to akupasani mpando akukhulupilirani njezo nyingana maofesi ya osakanyingana maofesi ngati mene ankachitira anzanuwa watu ankanyingana pena pali ponse ngati nkhuku ngati mbuzi ndiye ino a DPP zokanyingana maofesi ife ayi osatichitisa manyazi mukafuna kupanga zimene zokapangireni kunyumba kwanu mukapangire ku Rest House uko osati kumanyingana maofesi ngati mene ankachitira MCP maminister nkumanyingana maofesi maosi nkumanyingana maofesi osanyingirana maofesi ya chenjezo loyamba lipite kumene ku DPP takukhulupilira ntakupasani voti Amalawi to ayankhula ndeni mauza ana achakwera onse zizukulu za achakwera nyamulani miswache tieni muzikakwecha manonu nkhawo ajese kabila osaiwala nswache katengeni nswache uwo munda usipachikapo tengani miswache tulukani Hello. Alapo simetu wachana. Kuyankhula ngati kulibe mawa. Achimwendo ankayankhula ngati kulibe mawa. Lero kuli bwanji? Muliko bwanji achimwendo? Nyimbo ya mvera achimwendo. Mwapasa achimwendo. Mula mula musa matema
Esther Katumba nkayankhulamo matama kwambiri mwatamo kuyiwala kuti mawa kuli ziko amalawi amayankhula osayiwala zanu tengani tulukani Ukafuna kuibitani yanga Idata ibendi yako iwe Ukafuna kumbiponya magudo ine Minyama itagukwea Lemira kwa wino sindala masokai Nalokari bekale pompo Chikabwea jipinya tago mweo iwe amalawi ankayankhula ife mukuti pasafetereza nthawi yokolola katundu akutula inu tatithandizani ayi ine ndikupyeka mabala ndikufinya zitupya ndi momwe twankayankhulira Lazarus Chakwera ndiye ayipitani mukaphulise zitupya ku Assemblies of God amene wa Esther Katumba wajankati afuna akhale wamuyaya Chakwera iye yakhala wamuyaya wa kunyumba kwanu chimwendo bandari ife pano sitikusintha ya ndipo DPP sizabweranso lero tukutalire kamukamu lochita kukombera sikafu ija kulibe sikafu ikavalidwa nkhosi ija kulibe ku sikafu ija akuopa kuzimangirira achimwendo sikafu ili kuti ankapachika nkhosi mu sikafu akuopa kuzimangirira tasala kuti tikumane ndi anyamata azikwanje muli banja anyamata azikwanje nonse ndiupa ceremony tikumane sopano pa ground muzikumana ndine munyanane chifukwa madolo achipandi cha TPP akhala kukangalika kuwapasa amalawi fetereza nthawi yake yoyenerera ndipo salimbanaso ndi inu ya inu anyamata azikwanje nonse mukumana ndine ndifuna ticheze ndi anyamata azikwanje kumasamala anaja taberekaje Akolozima wachikondi mwana wao wakuzire ena makolo osauka kumakapira maganyu osaziwa mwanayo chisoni ango enda tangatanga umamene zikukaliramu zimene zizichitandiza nakasopano ukachimwika kumpeza ukutatiza oti wagombeka ndi ndalama saziwa chokwera mawa ndiye ukuona ngati chani paka kumakonekera kukosi ukatero muziti mwalozeka oti waziroza weka ukutengana ndizija makanda ulendo wako nyanja asisi mkuu wasisi aya tinene chilonga TPP yaphula kale yatenga kale osadandaula ana bero ntali manja akungokwanirisa zimene kumwamba alemba ine ata mfuse kwinameneyo alipo za usiru ndiza chibwana ndisiye ndizikuma musandizone nyimbai ndiyosongerana ndilindibanyanga musandizone chikondi chata tatera kulumu izachisoni mukangona mamati muzamukwatira lero waipa kamuimbisa mapewa anu mambamati kufuzeni ndikusiseni sasa nyamata wechanso nyamata Yohane Christopher ambira maziwa uri Christopher Hane kuchokeranso konkuchanso ku South Africa nyamata okhonza magalimoto Christopher Yohane kumeneko ku Fur North chaku Soweto kumeneko nyamata okhonza magalimoto uli bwanja se
uno ndiye taiphula DPP yaphula metemete ndevu zawozi kumetera za chibwana natotiwanaka lero ndongokuita chipamveso chocho bwanji kuimba kwa Katerere Ching'oma ndi nyamata cha Alex Kamunga. Nyamara mazuwa kunyoza nyamara msipi munyoza profesa atapita mtali amene isatuluka amene isapanga misonkhano amene palibe mfundo muli bwana ndi pa seremoni mukwendera pati mimba mwapereka zijana ja msamaletu ino ayi msipi timafuna ndikuuze ni mimba mwapereka zinjangalonjeza chakwera kuti zapasa ma 500,000 osathawa mimba anyamatazi kwa jenonza amene mudapereka mimba osathawa mimba musamale mimba zimene inu tapanganizanu kuchipani kwanuko iya profesa satuluka mwina akanakhala ku page house konkuchi mwina sakana wina kana kupasani mavoti ambiri satuluka iya walumala mwakuti adangotuluka bambo iya ndine na bwanji kodi manyanya kunyoza kwambiri ndewa kuthibulani ndewa kummenyani wano kuli nkhope ya chakuwairayo ngati wa mwama ndimo anzano anamusunga amene uja kumusunga kuti iwe takhala kuchipinda kwiwe pangolini iwe takhala kuchipinda kwiwe ife tithamange pa ground ayi musipinde kunali kuluba bambo pangolini anangotuluka ndi amasesa bambo amalambula bambo kena kayi musipi ayambazo amene mwachepa kwambira anaosaziwa ndale anaopusa mumalimbana ndi chipani cha anzanu malo moti muzipanga za kuchipani kwanu anthu oziwa ndale samalongolola ya ndichifukwa chachelero mpaka nalero mukungolubwa atibera muzimba yomweyo pati chani imene atibera pati chani imene chimbale chimenecho mutu wake ndi atibera koma ndi pati chani tukutalochita kukombera mukafuna mupitilizebe kunyingana maofesi mafuna malawo muzapasa Ferreza udula mule banji kumulanje kwa Nkanda ndopa seremoni kwa nyamata uja Foster Kapanda nditokose kwa mpira anthu ako mlanje mulomba wodi ndakulemekezani kwambiri kwa masuku kwa chanje kudala nkhani kumeneko kwa magaleta kwa chitimbe osaiwalanso kumeneko kwa gowero komanso kwa chiniko kwa chanje kwa ng'ong'ola ndakunyadilani kwambiri osaiwalanso kwa Nongwe kwa Sadibwa chapansika pa Sadibwa apa mulipo bwanji Foster Kapanda ndi amene wawina Mayiphanda ndikulemekezeni kwambiri mwagwira ntchito Mayiphanda Mandibasa mamvu solini gachino mabidula tani ajera anzangu mapambana pati mukamanya zagena azandu
matukuka muli chimo chimodzi asikuchedwetsani ine mukuzanazo kawiri mundu wa miseche amakala mlesi omasa wa msanje usiye Kwana Luso ndiko seriso moni kumeneko mwagwira ntchito kwa mpira ntwa Kwana Luso banji nimalize shosho programu yato Nyamara mimi wa Mozambique amene kanyimbo kachiromwe ndaikira anthu akumeneko kumulanje anandipempha kuti atayikani kanyimbo akati makakonda ife Asili kakele yae wanakuruwe kakele ya zinaka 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 mafumu nonso ochokera kumene kumulomba wodi ati kuthokozeni kwambiri mudapenya nkhondo akuyamikani mnyamata ameneyi Foster Kapanta wawina ndithu iye ndakunyadirani kwambiri mwagwira ntchito ndikuti ndizibwera pano kuthokoza kumeneko amunyanane tinali pano kuyitanira kuti basi izaze pamene basi yazaza pafunika kuthokoza makasitomala Kwanogwe ndikupaseni somoni kumeneko Kwanogwe muliko banji mundipasire fumu ambunumbu moni amfumu ambunumbu muli banji ndimakufuna ndiyamikire pamene pakuti yayi mwagwira ntchito yayikulu kwambiri pomvotera mnyamata amene ndibwere kumeneko zacheze tizaguleko kampunga pansika pasalibwapa nanunso kudula nkhani mwamenya nkhondo kwambiri kwa Chitimbe mwamenya nkhondo kwambiri banji tisiyane pamene pamunali ndina wa DJ Road limunyonene ndapita ndakutuluka ndatawa Tsatsani malonda anu pa machanelo awa Makosana with 100 plus subscribers, BS Malawi with 100 plus subscribers, Hot 265 with 90,000 plus subscribers, Sam Mavita with 100 plus subscribers, AMTV Malawi with 50k plus subscribers, Malawi Trends TV with 50k plus subscribers, Dreams Media with 20k plus subscribers, Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers, Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.